Video yathu lero tionesana mmene tingaonere anthu amene akugwiritsa ntchito wifi wathu. Mwina tingoyeteza kuti tili ndi wifi ku nyumba kapena kulikonse kumene timagwiritsa ntchito wifi. Komano wifi iyo ndi wathu. Tifuna tione kuti akugwiritsa ntchito ndi ati onge. Tifuna tiyachotsenso kumenekoko. Ndiye mosataya nthawi tatiye tionesaneni kuti timatani. Ndiye apa chomwe tichite tipita ku Play Store, then tipanga search. Ndiye tilemba kuti home wifi like chonchi. Tipanga search. Ndiye application iyo nampanga kale install tingonsegula kale ningopanga open. Komano ino yende kuti muchita kupanga download. Tipanga open. Kena kuti panga let's start. Ndiye apo imaonesa no ma device amene ali connected wifi wakoyo. Tifuna kuti apa pamwamba munda connect wifi. Ndiye wifi amene imaonesa no kuti kodi wa connecta ndiuti. Ndingati umwe ikuonesa no kuti my device sonza kuti the device imene ndikugwiritsa ntchito. Komano pali zinthu ziwiri sonza kuti ngati pali wina wake amene ukumuona kuti iweyo sukumuziwa, chimene umachita ndingopanga click pamene popo. Kenako ndikupanga apa block the fifth device. Ndiye apopo imaonesa kuti wifi amene ukugwiritsa ntchito ngorani, ngati yanga yonesa kuti ngwati yenemu. Ndi chachikulu apa ndikupanga login. Ndi apa umayika username komanso password. Ndi wifi aliyense amakhala ndi username yake komanso password yake. Ndi zimangonena kuti inuyo musake kuti wifi wanuyo by default password imakhala yorani. Ndi kuti mukapeza mmayika apopo pa username komanso password nkupanga login. Ndi kuti mukabloka munthu amene mukumfunayo. Komano ngati password yanu yaziwidwa ndi bwino kuti mungosintha password osati kubloka munthu. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa samakuphonyeni, osayiwala kupanga follow. Tintonanso video sati.